Jen Dolchamar, kiu ĵus eldonis sia trian albumon, Trejn Tu Nouer. Kun mi parolas Andrej. Saluton. Kaj Pietĉjo. Saluton. Kio estas Trejn Tu Nouer? Trejn Tu Nouer signifas en la angla trajno nenien, kaj estas la nomo de nia tria albumo. Yes, the we have a sim special nomo ka kelka homone komprenis pri kio temas do. Ĉu ĝi estas Esperanta nomo, angla nomo? Do ĝi estas intermeze kompreneble, ĝi estas parte Esperanta, parte angla. Kaj la ideo estis tio, ke oni ofte aŭdas Esperanton parolatan per diversaj akcentoj, per la franca, per la germana, per la angla akcento. Sed estas pli interese por ni do kiel sonas ekzemple la angla lingvo parolata per Esperanta akcento, kaj ĝuste pro tio estas la nomo Trejn Tu Nouer, do tiel oni ankaŭ prononcas ĝin, do ĝi estas konstruita angla per Esperanta akcento, kaj ni ankaŭ uzas hokon sur la u kelkfoje en interreto. Oni ne vidas ĝin, do kelkfoje ĝi estas sen hoka, sed devus esti Nouer kun hoka u. Kiel la nova albumo diferencas de Rebela Sono? Do laŭ mi ĝi estas pli regea kaj ankaŭ pli eksperimenta, do oni provis novajn stilojn kaj oni provis do havi iom pli diversan albumon. Jes, ni fakte iam decidis iĝi etnomuzika bando, ni ne ekzakte iĝis tio, sed ni havas multe pliajn etnomuzikajn influojn ol antaŭe, kaj ĉefe ĝuste regian ritmon. En Rebela Sono estis alia bando kun muzikistoj, kiuj ĉefe spertis pri rockmuziko. Kaj, ĝi estas tute bona albumo, sed por mi ne estas tre interese nun fari rockmuzikon, ĉar mi jam faris. Do mi volis iomete ĝuste eksperimenti kaj aventuri en muziko kaj provi ion alian, kaj estas ankaŭ grave havi la ĝustan sonon, do se oni ludas regeon per rockmuzika sono, do laŭ mi ĝi ne sonas bona, nun ni havis la ĝustan muzikiston por havi la ĝustan stilon kaj ankaŭ iomete eksperimentis kun la sono liolan tavle. Ĉu vi kredas, do kion laŭ vi alportis la novaj muzikistoj? La novaj muzikistoj do ĝuste portis alian sonon, tiel ke ĝi ne plu estas tiom roka, sed fakte ni preskaŭ komencis de la vera komenco, ĉar ĝuste Andrej kaj lia frato Seb, kiu ludas bas-gitaron, do ne multe spertis pri banda muzikado. Do tiel ni kvazaŭ lernis ludi kune. Do tiel ĝi estas pli vera iel, do tio vere estas la sono de Dolchamar. Do ĝi ne temas pri rockmuziko tiel, sed ni havas rockan influon ankaŭ. Influon, ĝuste, pardon. Kaj en eble du kantoj, sed ni volis eviti tion. Ĉu vi iĝis anglan lingva bando? Ne, laŭ mi ne. La plejparto de la kantoj estas daŭre en Esperanto. Kaj ni havas nur kelkajn pecojn en aliaj lingvoj. La angla, la hispana kaj la franca. Sed en ĉiuj kantoj estas almenaŭ duono Esperante. Jes, mi iam taksis, ke eble ĝi estas Trejn Tu Nouer estas 90% esperantlingva albumo, sed nun ni por la unua fojo havas ankaŭ aliajn lingvojn, kio estas tre interesa kaj eĉ ekscita afero por ni, ĉar ni interesiĝas pri diversaj lingvoj, kaj ankaŭ mi ĉiam ŝatis kanti en diversaj lingvoj. Mi jam studis klasikan muzikon kaj tiam oni havis juste itallingvan muzikon, iom de franca, iom de rusa, la sveda, la finna, kaj tiam plu. Kaj en rockmuziko oni ofte nur uzas unu lingvon, kaj
tiel nu duon bedaŭrinde estas ankaŭ en Esperanta muziko ke oni devus nur uzi Esperanton aŭ oni povas supozi tie, sed fakte tio tute ne estas regulo, do ni interesiĝas pri lingvoj, tio inkluzivas Esperanton, sed ni ne volas limigi nin tiel ke ni rajtus nur kanti Esperanton. Mi pensas ke per tiuj duon Esperanta kaj duon alilingvaj kantoj ni iel malfermas Esperantion al neesperantistoj, kaj ili povas pli bone kompreni kaj poste ankaŭ iom eble lerni Esperanton komparante la tekstojn en sia lingvo kaj en Esperanto. Es ankaŭ mi pensis ke povas esti amuze se ekzemple hispanlingvoj aŭ franclingvoj esperantistoj havas amikojn kiuj eble interesiĝas iomete pri Esperanto kaj oni povas ludi. Nu jam estas esperantlingva muziko kiun oni povas ludi, sed nia muziko estas ankaŭ iom da la franca kaj la hispana lingvo, do tio povas esti amuza, ĉar oni povas kompreni ĉiukaze iomete kaj aŭdi kantadon en sia propra lingvo. Do mi ne scias kiel bone mi prononcis, sed ofte kiel dirite aŭ kiel diras la nomo de la albumo mem, do tio ne estas la plej grava afero, fakte ni eksperimentas kun lingvo ĉiukaze do. Kai temas pri interkompreno ankaŭ, do estas amuze havi multan lingvon pro tio, ĉar ĝi faras la tekston iom multsensaj aŭ ankaŭ tiel ke ili en unu maniero ili estas pli facilaj por kompreni, ĉar estas alia lingvo kun kiu oni povas kompari, sed ankaŭ tiel ke se oni havas tre multan lingvon, estas en iu fazo estas preskaŭ maleble kompreni ĉion. Do antaŭe en mia muziko mi interesiĝis pri tio, do kion homoj kiuj ne parolas Esperanton, do kion ili povas kompreni en la muziko, sed nuntempe povas esti tiel ke eĉ esperantisto ne povas kompreni ĉion se ne parolas certan lingvon. Kaj ni ĉiam havis la ideon en kun Dolchamar havi kantojn kiuj estas multsencaj, tiel ke oni povas kompreni la tekstojn en diversaj manieroj, kaj oni povas auskulti la tekstojn eble duon kompreni kaj krei sian propran ideon aŭ imagon pri la teksto, kion ĝi signifas, kaj tiel ni volas inspiri homojn uzi sian imagopovon.